Hiɗa anndi ni min ko honɗun mi hoyɗi hanki? Mi anndaa. Lan hoyɗi baabe men no maayi, billahi wallahi. Hakkunde Allah ɓuri. Subhanallah. Lan hoyɗi ɓe maayi. Non, non, mi innay mo ɲaami an haari si on tigi hoyɗay on tigi no maayi. Ko mi sikka ɗun ko goonga dey. Ɓaa no nandi a juulataa si waaloɗaa. Kono si ɓe maayayno o leer ɗoo ɗun welayno lan moƴƴa, billahi wallahi. Waɗa honno? Si baabe maayi o leer ɗoo, welay lan moƴƴa non. Parce que Aya, yolo baabe ma no maayi. Baabe ngay 500 francs okkataa lan min. Si ɓe maayi jooni haray alhamdulillah. Piiji ko ɓe mari kon fof o tigi heɓi no ronira. An tawa ɗa anndi ka jooni, ka jombeteeɗo. Fus ko ronataa ɗoo alaa. Subhanallah. Fus ko ronetee alaa ɗi cuuɗi wonni ɗoo non. An ko honɗun wonan ma ɗoo? Si ko ko moodi ma. Min suudu njannu ndu mi ƴetta mi wona ɗoo, a faami? Anes jiɗin ɗoo ko mi loosin. Si mi loosini chaque fin de mois. Min ka ka suudu janɗun ɗo si mi ronay de. A saafay jooni, mi seekay kunduɗe mon ɗen haa ka teppol. Maayon, ko onon maayata o maayi, ko onon balɗe mun sino saati lan. Ko kanko en wo mo hoyɗi hanki wo. Min ni ko onon woni ma, ko onon maayata. Neene mon maaya. Maayo yo ɓii maaye. Awa, eeyo, ko mi a mi siwa mayde. Eeyo, ɗon faala mi maayo. Eeyo, ɗon faala mi maayo. A mi siwa mayde. Ma min dey baaben ko. Ey, tana ku combe o maayo, halkay ɗum jooni. Ko kanko noddi la wo mo hoyɗi hiɗon maayi. An men hiɗa maayi. Neene ma maayino, en anndi neeɓi taw. A woola fii maayi. Awa min mi siwa mayde. Mi wuuray, mi wuura ɗon, mi wuura, mi wuura, mi wuura, après mi wuura non, mi wuura, mi wuura ɗon non, après mi wuura, mi wuura, mi wuura ɗon non, mi wuura, si mi wuura, mi wuura non kadi, mi wuura ɗon non, mi wuura, mi wuura, mi wuura, toujours mi wuura. Wacce non min kadi mi haala. Si baabe maayi ko suudu janɗo ndun ndun goy min mi ronata. Mi seekay hunduko maa kon jooni. Kono baabe en si kono arda yara, kono hikkoto yeeso. Ko onon attoɗan mayde. Ko onon attoɗan mayde. Menen ko men ɓii marɓe balɗe. Onon on towi duuɓi. Sono an, ɓey an ɗo ko duuɓi yel maayi. 105 ans. Mi heɓay ɓuri ɗum. Hara fillanaaki on, min ina mi sana ko mon nani. Baabe. Wata gooto yalon la mayde ka soobe ka sama kala. Min ɗo so maayi, min ko suudu janɗo non. Miɗo mi wola dem maayi on tawata kay ɗay woode. Mi maayi, mi maayi, mi piyete, mi na sama kala goy. Mi yalanaama e sama kala goy. Ɗa waawi la yalanaade mayde. Hiɗa waawi la yalanaade mayde. Yaafe. Ko onon maaya, min naami, min tamo yalano lan fii mayde. An on ko mayde nden sakkitorto ɗum. Ɗum ɗon fof ko onon anndi, ko min min on mi wuuray taw. Wallahi baabi on towi duuɓi hakkunde en Allah. Si mi towi non ko ɗum waɗatanmi? Eh, kono arda yara, onon ko. Wonaa non no arda yara. Ko on watti boobo heɓe tan ɗo yilto hannde. Ko onon maayata, min awa. E ɓay tun non kontoran ɗum faalan ma, hakkunde Allah mi neeɓay. Mi haalata ko mi lani, si o maayi ko mi woni ronde suudu. Si a maayi ka. Eyo. Si a maayi ka. Ko onon maayata. Min tamo yelano lan fii mayde. Tamo yelano lan fii mayde. Ah, ɓe ɓaano ngo maayi. Miɗo wonde ɗo addi am, mi seekay combe ummaaku. Miɗo wonde ɗo inde mi maayay. Miɗo wonde ɗo addi mi yaaɓete jooni am ko. On maayata baabe. Kono innanɗaa no mi maayi. Ɗum so maayi ɗo ko mi ronata. Miɗo wonde ɗo inde mi maayay. Kono mi wolan ma. Kono mi wolan ma. Hiɗa waawi nde mi maaya? Hiɗa waawi nde mi maaya? O, o. Hiɗa waawi, mo waawi nde mi ɓeeka sombi makko. Hiɗa waawi nde, daro ɗo, en kay nda, ɗo waawi nde mi a hanna. Eh, baabe, baabe, muñe, fii Allah, fii Allah. Mi piya on haa mi wara on. Hiɗo waawi nde mi maaya? Baabe, ko kanko hoyɗi, wo maayi. Wallahi ko kanko nami. Hiɗo la waawi maayi? Kono na on alani lan. Mi maaya kan maayi. On maayata. Hiɗo waawi. Ay. Illa o maayata, o maayata. Hiɗo waawi nde mi maaya? O maayata. Mi maaya? O maayata. Koye mone a wonɗo? O, o. A, mi huɓingo e junngo ma hotti lan. Ka. Na teka fu. A wella mari programme yaltu. Hannde programme wala. Mi beeɓina yo hana fi sirkina ma nder. E kan, ay ko ɗalay ɗo ni, miɗo yiɗde makko ɓay mi alaa feere. Billa mi alaa lan mettude cep. Alaa ni lan mettude de, no mi fenantaama. Sabu problème ji ma ɗi ɗuuɗi ɓuri on ɗum de. A sonji lan, a sonji lan, a sonji lan, a yaltini lan e cuuɗi haa a ronki. Kay, ka mi wonno ɗo, min mi sikkuno ɗon aade woni ko heɓata tan woni kuul hara problème alaa. Ay ɗon kadi ari waɗi gereji ɗon kadi ɓe yaltini lan ɗon, ɗo ko moƴƴo ne kam wala mi alaa. An ko ɗum watta ma jooni? A. 18 ans e kon. No, na 18 ans. Ko ɗum waɗata ma an jooni? A yaltini lan nokkeeli jelu. Kono ɗa anndi ko ɗum inno ma bi law ya ɗaɓɓo appartement ka. Hi? Ko a yoɓata on appartement? Ah, si ɗan yoɓata on appartement, men innima 18 ans ɗaɓɓu appartement, ɓanɗa ande min on si mi yehi. Ka wonɗaa ɗon, mi waawataa ko mi suuɗo mi yalta, mi suuɗo mi naata. Mi waawataa ɗum ɗon ye. Awa jooni, a naatay jooni. Ka yaggo ruwa kadi ko mi suuɗo kadi mi yalta. A naatay an jooni, min jooni. Ɓay na suudu alaa, aray naata. Suudu heɓata ko tippuɗaa, wo mi tippa, yandude seedata. Ah. Fus mi alaa joyi maa goy mi taw, d'ailleurs. Honno? Parce que ko kata turon lani ala. Kata? Konto mi woni jooni. Kata? Awa, a déloge la nokkeeli jelu. Ko an anndi ko mi innuma, ton pied mon pied. Ko tippuɗaa won 18 ans mi tippay. No wani gere ina ko giggol kañum. Mi yettinama ko yaɗa. Miɗo yiɗuma, 18 ans ko ni. Eyi, mi faalaaka ngol giggol ɗon, an ko ni o ko gere. En alaa ko e seedude. Ma en ñankoyno ɗen ton e yaay, ko ɗum addi mi. Kera annda. Anndi ko mi faala? Woɗɗuɗaa ni ni taw nani fii Alla sa faalaaka problème. A faami ka? Min ko ma pini mi nini ko ta piiji am, min piiji berɗi mari wota perdu quoi. Ko ma pinlan ɗo ko no mi seera ɗi piiji am haa meɓa suudu. Min na aron dago rewɓe jinda e ɗate ma pini mi. Yaw wona ka mon. Jokka sayi quoi. Ɗum ko fenaande jokkuɗaa. Ok. Enen ɗiɗo en seedata en 18 ans. Ok, a mayde ma nden luuɓi ma. Jooni, ƴettan ukka ka nder reedu ma. Mi waɗa e ɓuri ɗum. Jooni min kadi mi yaw ka suudu ɗo e kiikiiɗe, si mi noddi ma décroché, billahi ko wonɗa mi tawoyte. Hay so ko ka travaux foti mi seerata. Ɗa anndi lan goy. Ɗaɓɓu appartement fewn ɗo de, mi haalanii ma goy. Et puis huunde wootere kadi. Mi haalnama. Hay ko feƴƴi ko, ko wonɗa ɗa ka. Awa sa fije mi waɗa e ɓuri ɗum, billahi wallahi. Sa anndi min na anndi moodi ma. Sa anndi ɗum. Goroji an jeloyi ka mum. Min mi tefa ɗum. Awa mi, ande kadi fentu quoi mi fenta. Ɓay na fi haala elan jokku mo fala. Min mi sifa ma ñang ɗon di problème ji ɗum. Jiyo si comportaki min mi alda business. Min ko an ko gere tun, ko gere tun. Voilà, min go en acciri ni ko mi wi'u ma ko lan ɗon. Mi selatama 18 ans, mi sali. A nani? Acca mi ɗo ma en na mi sele. Ko an ɗo lan mari gereji. Min mi selima wa. Amin go mi selali ma. Miɗo yaade si mi noddi ma ƴetta na ko sikkuɗaa kon. O, nga e selan. Na ɗum tun watta. Faɓe yi koy ɗuɗa koy quoi, ko 18 ans kadi, 18. Abdallah ni de lojude, kala ko 18 ans loji ala to mo na ɗeydi mo. Min faala kasi ko ma aduna. Us. Yuusufa. Naam, neene. Muhammadu Yuusufa. Naam, neene. Miɗo faalaa yaa jaɓanan ko non maa wolande kon. An yii, depuis maanditiɗaa hoore maa, haa hannde ko honɗum baaba maa wallitii lan? Honɗum? Min si naa fii mi faalaaɗo wondugol e gorko, est-ce que min mi waaway muññanaade baaba maa o? Ko ɓay mi waawa, haray mi waawataa wonde no mi woniri ɗoo nii ɓaawo gorko. Hi, a janɗi, duuɓi jelu, duuɓi jelu marɗaa ni. Hi, accu jokka soobe. Accu jokka soobe. Ndaari Alseyni, mo neena Jeynabu Telimile ɗo. Hi, an yo on heccira. Mi heɓe e lendi, o heɓa e talaata. Hi, kono hannde, na kanko e baaba maa darnidi ɗo fayda. Awa ko min nata ma accu. Mi faala yaa jokku soobe. Goreeɓe maa no woodi jombi, naa fow jombi. Kono no woodi goreeɓe maa jombuɓe. No woodi goreeɓe maa rewɓe jombaaɓe, ɓe heɓii ɗiɗo, ɓe heɓii gooto. Accu fii Alla, si naa ɗum ñande goo a waaloto finaa ɗoo. Ɗaɓɓitaa neene maa tawa yiyataa la. Hee, ko goɗɗi ɗin heƴata e goɗɗo, goɗɗi ɗin o taway waawataa heƴude. Ko goɗɗi ɗin mi huccinotoo. Si tawii an ɗa yiɗi lan, hiɗa ɓuttinani lan, miɗo renti ɗa wakkili. Mi ɓeyday muññagol, mi ira peƴa, hanno Alla muuyiri woo. Kono si tawii an kadi ko laawol goo wonɗaa jokkude, e haray ɗum ɗo mi ɗaɓɓay min kadi ngal mi yaara dey. Fenantaama ɗum ɗo. Mais neene, ko onnen ɗo baabe an taw no mari ɗo anettiji logement ɓe darni suudu. Selu fii baabe ma, non, non. Siɗen yewtude Yuusufa ko mi faala, innu neene mi jaɓi, mi etoto. Mi jaɓi ko Alla ngon, kono ɗo o tigi no ɗo tuma baabe maayi o ara mi ronay ɓe quoi, parce que ɓe mari galle jane ɗo, ɓe mari kay logement ji. So maayi jooni aray ɗum ɗo fof, ko mi woni gorko on ɗo, ɗum ɗo fof ko mi woni artani. Awa ittu ɗum ko hunduko ma, mawɗo ma no way o no way, hay so nafataama yo wonu ɗon tun. Ko weli warata yo sewɓe, ko weli warata. Ko weli warata yo sewɓe, ko weli warata. Ko weli warata yo fayɓe, ko weli warata. Goonga ma mi haalay mi. Pourquoi pas? Ɗi ɗo ɓe wiyata Texana. Ko jamaa, ko Texana. Si ɗa faalaa yo ɓeynguure maa nden ɓuttu, paykoy maa koy heɓa cellal, hara piiji ɗin fof ko joga e ɓeynguure maa nden, fatigue nanngataa ɓe, ko Texana. E piiji ɗi hiɗon ɗo, mo tension, mo diabète, mo typhoïde, mo gastrique, ñaamay ɗi sans problème. Ha, Texana ko corned beef ji ɓuruɗi e moƴƴude. Jamaa Lagine, piiji kesi ka leydi meɗen, ñaameteeji wonduɗi e dakamme, haray ko ɗi corned beef ji ɗi sutiɗon yeeso mooɗon ɗo, ko ñaameteeji ɓurɗi e moƴƴude ka ɓeynguureeji meɗen, ka ittirɗum kooƴe, ka hiraande, moƴƴinaaɗi e nder leydi Italie. Ko hombo woni sabu yo ɗi hewtu ka leydi meɗen ɗo? Ko on noddirteeɗo Lama Ba. On faala humpondirgol e maɓɓe, on yahay Madina École, ma Centre Fulaba. Ñaameteeji wonduɗi e cellal, ɗi aldaa e nawnaare, mo no faala baateyaagal, o dolnoray ɗi corned beef ji. Fii on humpito ko ɓuri nii, on waaway noddugol ɓe o numéro téléphone ɗo, 664 34 00 00. 664 34 00 00. Ko weli warata yo fayɓe ko weli.